indirimbo ni no matter the condition, uko ibihe byose byaba bimeze. Umaze kubona izuba, umaze kubona ukwezi biguha umuco, wabonye inyenyeri zica ibibatsi mu gihe cy'umwijima kubera ko Imana ikikurebye. Ubuzima ni bwiza uko wobihitamwo kose, shimya ku buzima ufise. Urukundo ni rwiza igihe cyose ndi kumwe nawe, mbega kwishimira ubuzima. Uko ibihe byose bizoba bimeze, izere mu mutima wawe ko uzomera neza. Ntiwibagire ko inyuma y'imvura n'inyuma y'umwijima izuba rizokwaka. Gumya umutima nshuti yanje, ntiwihebe. Mu gihe cy'agatondo izuba rizoca ibibatsi, gerageza uko ushoboye, ntiwihebe, kuko mu gihe cy'agatondo izuba rigiye kwaka. Umaze kubona urukundo mu maso y'umubyeyi afite akana ke, kandi umaze kubona ibyishimo mu kwiringira k'umubyeyi igihe aba ateruye akana ke k'agahungu akunda. Igihe cyose ugenda wibuke ko umuco wawe ugomba gushika mu kwezi kwa 12. Ntiwihebe, kandi mu byo ukora byose wibuke ko ugomba kuba wicije bugufi, kandi ntiwibagire ko ibintu byose bihinduka. Kandi uko ibihe byose byayimeze, izere mu mutima wawe kandi wumve ko ukomeje kumererwa neza. Ntiwibagire ko inyuma y'imvura n'inyuma y'umwijima izuba rizokwaka. Gumya umutima nshuti yanje, ntiwihebe, kuko mu gihe cy'agatondo izuba rigiye kwaka. Gerageza uko ushoboye kandi ntiwihebe, kubera ko mu gihe cy'agatondo izuba rigiye guca ibibatsi. Gumya umutima rero nshuti yanje, ntiwihebe. Mu gihe cy'agatondo izuba rigiye kwaka. Kora ibyo ushoboye, ntiwihebe, kubera ko mu gihe cy'agatondo izuba rigiye kwaka. Reka umuco wawe rero utse ibibatsi, nzokwereka inzira, nzokugeza muhira. Igumye igakugwana, ubu ugomba kwibaho. Uzoca mu bihe bikomeye, rimwe na rimwe uzogwa hasi, ntuzobisobanukirwa. Amashitani azokugerageza, ariko uzokomeza umererwe neza, kubera ko uri mu biganza birimo umutekano. Ukorera ibihe byose byaba bimeze, izere umutima wawe kandi wumve ko uzomererwa neza. Ntiwibagire ko inyuma y'imvura n'inyuma y'umwijima izuba ryaka. Rero gumya umutima nshuti, ntiwihebe. Mu gihe cy'agatondo izuba rigiye kwaka. Gerageza uko ushoboye, ntiwihebe, kubera ko mu gihe cy'agatondo izuba rigiye kwaka. Umuririmbyi ni John Drill, umusobanuzi ni Baval Translator. Ntiwibagire gukora subscribe kuri YouTube channel. Niwisanga uri mu bihe bikomeye, ntukihebe. No matter the condition, the sun will shine. Izuba rizokwaka. Mu gihe cy'agatondo izuba rizoca ibibatsi. Niyo ndirimbo na John Drill, Baval Translator. Ndahakubereye mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Izuba rigomba kwaka, izuba rizokwaka, no matter the condition.